Menina, ela é boba, ela é gagra, ela é cacrandota, ela é tica-talala, tarca-tata-pata, ebiquita-tio-tio-bop, ela é gagra, falha, ela é tulu, menina, marguei-bebedet, junho-lalop, arim-muma, nabla-de-bedek, tica-talala, tarca-tata-pata, gobo-zalala, ela é gagra, ex-lilet, gobo-zalala, arbalete-te-pap, invamon-nimi, marguei-bebedet, arim-muma. Abelitet, abetikadalat, zobogulo, invamonimi, nabla de betik, biberle, invamonimi, babiragago. Abelitet, agetul, nabla de betik, agetul, ntatanturi, alabedekachikatot. Abelitet, ibikitatubup, gobozalolo, ibikitatubup, nabla de betik, babiragago, zobogulo. Babiragago. Abatikatala. Tikatala tarkatatapata. Ibikititutubup. Ntatanturi. Gobozalolo.
Are you still here? Do you hear this? Do you listen to me, or do you not?